gabos kaayon, gabos may gibuhon. Pitong pulo may 5 taon sa tong ginigirumdum, gikan sa enot na banhi, simbahan kan Caceres. Sa puso kan kabikulan, bunga kan paghingowa, kita magkaiba sarong hawak ni Kristo. Check. Simbahan na sinudal ang mautangon yan, boses kan lambang saro sa tong himateon, mayo din pag-asenso kung kita nagsusulo-sulo, gabos magmaigon, sararo kita ki Kristo, gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawat, saro sa tong misyon, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. Lakaw kita, iharubay ta, an marhay na baret. Check. Puta maalas at surang baga. Galing ba? Magbasa na. Amay-amay. Diyos marhay na aga po. Idulot po niya to sa misang ngunyan ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Frederick Paulete. Thanksgiving, petition for good health and safe travel offered Marie Chris Servino. Thanksgiving for all the blessings, petition for good health and safety at work. And for the soul of Mark Joseph offered by Ms. Vanessa May Laurel. Petition Mass for the soul of Oscar Sr. and Salvacion offered by Atienza family. For the soul of Pilisa offered by Froilan San Antonio.
For the soul of Dondi, offered by Cuerdo family. For the soul of Renato, and for all souls in purgatory, offered by Paite family. Ano tawag pala? Hindi mo man initulos topic na. Ay, ano niya? Ay, Thanksgiving and petition to pass the civil service exam offered by Mr. Albert Oliver and family. For the soul of Rodel, offered by Nida Palima and family. Oy, bigyan natin ligaya ta. Ako sa labaga. Hello. Diyos maray na aga po, ngunyan ang ika-19 Domingo nin taon sa ordinaryong panahon. Ang tema, pagdiwa-duwa sa pagtubod. Day kita papabayaan kan Diyos kung makusog ang pagtubod niyato sa iya. Mayo dapat kitang katakutan, kung day kita nagduduwa-duwa sa satuyang pagtubod. Sa selebrasyon niyato kan Eucharistia, ipahayag niyato sa Diyos na kita danay na nagsasarig sa iya. Matindog po ang gabo sa pagpuon kan banal na misa, asin maugma po niyatong awiton ang awit sa pagpuon. Thank you.
Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Mga tugang, ako untan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Dani na Virhen, sa gabos na Angeles isin Santos, asin sa saindo mga tugang, nako ipamibi sa kagurang na antang Dios. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinungan, sa mga taong marahayan mo. Inaumamika, inurugyaumika, sinasambangi ika, pinapanguraway ika, pinapasalamatan ika, uli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahirami kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, ako ang sa mong makimahirap. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kahirami kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kaburangan, ikasanaan durog, kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan asin daing katapusan, hulikan sa imong Espiritu, kami naging mga aki mo, asin bilog na pagsarig inaapod mi ikang Ama. Parigunaan sa imong Espiritu sa samo, asin dara kami sa kamurawayan na sa imong panuga, huli kay Jesucristo ang kagurang na niya mo sa imong aki,
na kay bamo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. An enot na babasahon, nagpapasabot sa tuya kan si Propeta Elias, nadidisganar, ipinamati sa iya ang Diyos no na presensya, na nagtatao ning kusog buot, an enot na babasahon. Pagbasa sa inot na libro nin mga hade. Naglaog siya sa sarong lungib, tanganing dumana magpaaga. Nagtaram ang kagurangnan, luwas asin tindog sa alitoktokan bukid sa atubangan ko. Dangan nag-agi ang kagurangnan, asin sarong makusog na duros, ang nagbanga kan kabukidan, asin nagparasa kan kagapuan. Alagad, mayo sa duros ang kagurangnan. Naguntok sa paghuyop ang duros, dangan nagkaigwa nin linog. Alagad, mayo sa linog ang kagurangnan. Pakatapos kan linog, nagkaigwa nin sarong kalayo. Alagad, mayo sa kalayo ang kagurangnan. Dangan pakatapos kan kalayo, nadangog niya ang sarong maluway na tingog. Kan madangog ini ni Elias, tinahuban niya ang sa iyang lalawgon, kan sa iyang alikboy. Dangan nagluwas siya sa kanagtindog, sa pintuan kan lungib. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, kagurangnan, ipahiling mo sa muya an sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo an kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muya ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang kaligtasan. Madangog ako kung ano ang itataram nin Diyos sa kagurangnan. Katuninungan ang sa iyang itataram. Sa iyang banwaan, ang sa iyang kaligtasam andam, para sa mga may takot sa iya. Tanganing ang kamurawayan magdanay sa satong banwaan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muya ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang kaligtasan. Ang pagkaherak asin pagkamaimbod, magkakahilingan. Ang katanusan asin katuninungan, maghahadukan. Ang pagkamaimbod, matubo gikan sa daga. Ang katanusan, madungaw, hali sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo sa muya ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang kaligtasan. Ipinahayag ni San Pablo sa iyang pagmundo sa mga tawong dai nag-ako ki Kristo. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa ngaran ni Kristo, katotohan ang sinabi ko, dai ako nagpuputik. Saksi ang sakong konsensya sa liwanag kan Espiritu Santo. Ini ang buot kon sabihon. Kaniguan na gayo ang sakong kamunduan, mayong patod ang sakong kasakitan. Minamawot kong makundinar asin makasiblag ki Kristo, kun huli. Kaini, matabangan ko ang sakong mga tugang, sakong mga kadugo, asin mga kalaman, mga kapwa ko Israelita. Sinda ginibong mga aki, sa sainda itinaw ang kamurawayan, asin mga tipan. Para sa sainda, ang tugon asin kulto, yaon sa inda, ang mga panuga. Gikan sinda sa mga patriarka, gikan sa indang laman, asin dugo si Jesus na arog sa gabos. Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Matindog po sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Tulos ang mga disipulo sa iyang pinasakay asin pinaenot sa ibong kang pangpang, mantang sa iyang pinapahumali ang mga tawo. Kang nakahali na ang mga tawo, si Jesus tuminukad sa bukid, asin duman namibi na siya sa nang saro. Nabanggihan siya duman, ang sakayan yaon na sa laod, hinahampas kan mga alon, hulita sungsong ang duros. Pagkaagang amay, si Jesus nagrani sa inda, naglalakaw sa ibabaw kan dagat. Ang mga disipulos kan mahiling na siya naglalakaw sa ibabaw kan dagat, nagkatarakot asin nagsabi, "Kalag-iyan." Asin nagkurahaw sa takot. Si Jesus nagsabi sa inda, "Pakusugaan sa indong buot, ako ini, day kamo matakot." Si Pedro nagsimbag, "Kagurangnan, kung totoong ika, padulokon mo ako sa imo sa ibabaw kan tubig." Si Jesus nagsabi, "Madya." Si Pedro luminuwas sa sakayan asin nagpuon paglakaw sa ibabaw kan tubig, pasiring kay Jesus. Alagad kan mamatean ang kusog kan doros, inabtanin takot, nagpuon pag-irarom asin kuminurahaw, "Ligtasan ako, kagurangnan." Tulos inunat ni Jesus ang kamot, kinaptan si Pedro, asin sinabihan, "Maluya ang pagtubod. Ta daw ta nagduwa-duwa ka." Pakalunad ninda sa sakayan, naglinaw ang panahon. Ang mga yaon duman sa laog kan sakayan, nagsamba sa iya asin nagsabi, "Totoo man ang God, ika ang aki kan Dios." Marahin na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Yaw na po kitang niyan sa ika-19 Domingo kan ordinaryong panahon, asin ang Ebanghelyo niya tungon yan, ginuno sa ika-14 kapitulo kan Ebanghelyo ni San Mateo. Kung naghinanyog kamo mga tugang kan sa tuyang mga binasa, may saro kitang makukuang lesson. Ano iyan? Sa tahaw, kan bagyo, yaon dyan, an kagurangnan. Yun an good news. Natatandaan ko kan ako, si Maynard Estapa, nag-vocation campaign kami sa Guard Chitorena. Well, kadto pang tinampo Guard Chitorena, sakay kang lansya sa Tamban, dagat ka mo, pasirin sa Guard Chitorena. Pagsakay mi sa lansya, well, ako taga Tinambak,
tuod na akong magsakay sa baroto, sa lancha, tuod na ako kayan. Pero that time, pag-abot sa dagat kan lancha, may inaapod dyan na padi-padi. Diyos ko, duman ako, first time kong makahiling ning mga alon na mas dakula pa sa katedral. Alin, imagine mo ang katedral, mas dakula pa dyan ang alon. Na kung lansya ang sinasakayan miha, kung igwang lansyang magkataid na mapag-ultanan ng sarong alon, di makakahilingan. Kaya ang lansya, pag abot kang alon, ang inutang kang lansya, napapano ng tubig, tapos pag patugad sa alon, ito naman hurihan, napapano ng tubig, maray na lang taang lansya. Siyempre, ang inutan may salog. O kaya, daay manalaog talaga sa lansya. As in, ang mga tripulante, nagdadaralagan sa katig kan lansya. Pag tagilid ka lansya, daralagan sa balyo. Pagkatapos, daralagan naman sa balyo. Alagad ako, itong garo, relax lang ako. Tayo, pihihiling ko itong mga tripulante, mantang na nagdadaralagan, sigan ngiririt. Ay, nyako, normal ini. Pero itong sa kuyang mga kairiba, mga seminarista, may padi. Siyempre, dahil ko nasasabihin kung sisi ang padi. Naka-live pati kita. Itong padi, sigan ngirit-ngirit ko, sabi ko, untok daw nga. Nayaw na nga kita sa delikado, siga kapag ngirit-ngirit dyan. Di untok ako, talam biling anggutan ako. Anyway, may mga experience kita mga tugang na may magkapagkakataon sa buhay ta na yaong kita sa tahaw kan araw ka na sitwasyon na dai taaram kung ano kung noarin ini matatapos, makusugo na doros, mahalangkaw na alon. Minsan ang pagmati niya to, solo-solo lang kita, solo-solo, nagarubagang mayong Diyos. Pero iyan mismo ang mensahe kan sa tuyang mga binasa. Dahil nangangahulugan na mayo ang Diyos dahil daita siya nahihiling. Tuninong, tuninong siya, alagad ang totoo, yaon siya diyan. Sa inot na babasahon mga tugang, nahiling niya to si Propeta Elias. Si Propeta Elias, nagtukad siya sa bulod, na pagsabihan siya na yaon duman ang kagurangnan, makikipaghilingan sa iya. Kaya pag abot ni Elias duman, may nag-aging makusugo na doros. Huna na yaon na duman ang Diyos, pero mayo duman ang Diyos. Pagkatapos kan makusugo na doros, nagkaigwang linog. Siguro yaon na ang Diyos, siguro. Pero mayo duman ang Diyos. Pagkatapos may nag-aging kalayo, alagad, mayo duman ang Diyos. Pagkatapos, sabi sa tuyang binasa, ang kagurangnan, mayo sa makusugod na doros, mayo sa linog, mayo sa kalayo. Pagkatapos may nag-aging tuninong sa nang malipot na doros, trangkilong doros, banayad na simoy ng hangin, asin yaon duman ang Diyos. Ano ang sinasabi kayo sa tuya mga tugang? Minsan nag-iisip kita na mabibistuta ang Diyos kung igwang dakulang milagro. Kan ako yaon pa sa seminaryo, igwa akong sarong kaklase na madumanda sa Yugoslavia, tayaon duman ang si ina nagpapahiling. Sabi kan sa muyang rektor, dae mo man kaipuhan mahiling ang milagro, tanganing magtubod ka. Yun man talaga. Ang paghunata, ang Diyos, pag narahay ang helang, kung nadaog ta ang problema, o kung igwang nagabot na kwarta, o kung nawawaran sa tuyang problema, ang paghunata, yaon dyan ang Diyos. Pero ang pinapagirumdum sa tuya, kan sa tuyang binasa, dae pirming nagkukurahaw, nagriribok ang Diyos dahil ang Diyos kadakla na beses yaon sa katuninongan.
mayo sa kariribukan, kundi iyaon sa katuninungan. Asin mga tugang dahil maribuko na maray ang kinaban, haros daita na dadangog ang sa iyang tingog. Minsan kadakol-dakol ang notification. Siguro sa cellphone baga notification, igwa ng 107 notification, itong pulang number, kadakol-dakol notification, kadakol-dakol mga messages, kadakol-dakol problema, kadakol-dakol iniisip. Kaya minsan, dai kaipuhan, kung minsan kaipuhan tang maguntok, tanganing madangog nyato, mahinanyog nyato, ang tingog kan mahal na Diyos. Kaya mga tugang sa satuyang Ebanghelyo, yaong magasinda sa Baroto, biglang nag-abot ang makusugo na doros, sagud nagdarakula ang mga alon. Habang sinda natatakot, nahiling ninda si Jesus naglalakaw sa ibabaw kan tubig. Nai-imagine nindo yan. Halimbawa, yaong kamo sa NATO, sa Boulevard, may mga ilaw baga dyan. Halimbawa, nagdumang ka mong alas 3 ting aga, mayong kataw-taw, ikasana niya on duman. Tapos nagbaba ka duman sa gilid kang dagat, naglalamo taw ka, pagkatapos may nahiling kang naglalakaw sa ibabaw kan tubig. O ano ang gigibuhon mo? Masabi ka, wow! Astig! Naglalakaw sa ibabaw. Araw ka nang gigibuhon mo? I don't think so. Siguro pag nakahiling kang naglalakaw sa tubig, ang kuripas mong daay ka na mapagmano pa. Araw kaya nang nangyari sa mga apostoles, kang makahiling siya din tao naglalakaw sa tubig, very, very human. Ang sabi na, multo, may multo. Kaya sinabi ni Jesus, kusugadin doon sa indong buot, day kang matakot, ako ini. Day man sinabi ni Jesus na, kunyaon ako, mayo ng bagyo. Day man sinabi niya na, kun mayo ako, mayo ng doros. Day mawawara ang doros dahil ako ini. Kundi ano sabi niya, day ko matakot, ako ini. Bukod sabihon, minsan, day tulos siya nagsisimbag, minsan day niya tulos hinahali ang bagyo sa satuyang pagkabuhay, ang Diyos yaon sana sa satuya. Ang ginigibo niya, minasakay siya sa satuyang baroto. Kung igwa kitang problema, hindi man bagay nahahala ang problema, pero ginonta, magtubod kita na si Jesus minasakay sa satuyang baroto. Minsan masabi kita, Lord, halia naman ang sakuyang problema. Pero ang sagot, ang simbag kang Diyos, aki ko, day ko man tulos-tulos, halion ang problema mo, alagad, iibahan ta ka habang inaagihan mo, habang pinapasan mo ang sa imong kagabatan. Asin, iyo iyan mga tugang ang mas dakulang milagro, uro aldaw sa satuyang pagkabuhay. Sinabi ni Pedro kay Jesus, kagurangnan, kung ikatalaga iyan, padyanon mo ako, malakaw man ako sa ibabaw kan tubig. Si Pedro talaga, ang ugali baga ni Pedro, itong matibay-tibay, tapos mayo man. Tanda din do pag kang si Jesus papako na sa krus, Sabi ni Jesus, kung sayin ako maduman, daay ko mo makakasunod. Sabi ni Pedro, daay kagurangnan, itatawakan sa kugiyang buhay para sa mo. Sabi ni Jesus, hari daw ko Pedro, sa aga bago magturaok ang manok, makatulo mo na akong pagninigaran. Matibay-tibay. Itatao ko kagurangnan. O ngunya naman, kagurangnan, kung ikayan, malampaw ako, hindi, malakaw man ako. Sabi ni Jesus, sige na, madyan na. Luminampaw man talaga. Paglampaw ni Pedro, kita pag yaong ka sa baroto, pag naglampaw ka, anong mangyayari? Mahalubog ka tulos. Pero si Pedro dahil naglubog. Nagpuon siyang maglakaw sa ibabaw kan tubig.
Na-imagine mo yan? Nagpuon siyang maglakaw sa ibabaw kan tubig. Tano, nakahiling siya kay Jesus. Alagad, kan hinali niyang paghiling kay Jesus as nagturohok siya sa alon. Darakula pala ng alon. Nagpuon siyang maglubog. O, ano ang sinasabi kay ni sa satuya? Kung ang satuyang mata nakaturohok kay Jesus, makakayanan ta ang gabos niya tong inaagihan na problema. Kung ang satuyang mata nakaturohok sa iya, dawa anong problema ang satuyang agihan, makakaya ta. Dawa mga imposible. Alagad, kung ang satuyang mata magpuon, magturohok sa problema, sa alon, arog ki Pedro, luway-luway kitang malubog. Kaya, kung nakahiling ka sa imong utang kaysa sa Dios, mawawarang kaning paglaom. Igo akong tugang kang friend ko na nag-attempt na mag-suicide. Taano ta nag-attempt na mag-suicide? Dahil igo siyang utang na dai na babayadan. Mas-suicide na lang da siya. Guranan utang 10,000. 10,000. Tatapuson niyan sa iyang buhay. Maray na sana, naaraman kan sa iyang tugang, asin si tugang niya, igwang kwarta, ano na naman nga man, ay para 10,000, o tawan ta ka, sobra pa yan 10,000. Ay salamat nga yata. Una ako katapusan na kan sa kuyang buhay. Yes, kung ang mata mo nakaturohok sa utang mo, mawawarang kaning paglaom. Kung nakahiling ka sa kadipisilan kaysa sa Dios, mawawarang kanin kusog. Kung pirmi kang nakahiling sa imong problema kan pamilya kaysa sa Dios, mawawarang kanin katuninungan. Kung pirmi kang nakahiling hiling sa satuyang mga kasalan kaysa sa pagkahira kang Dios, mawawarang kanin paglaom. Igo akong bistadong doktor na sabi niya, kantong Father, ang mga pasyente, yung friend ko kaya, yaon sa US, padi. Igo siya duman amigong doktor na pag nagbibisita mga padi sa iya, bilang sa iya maning pakonsuelo, pinapa-general check-up niya ang mga bisita niyang padi. O ito man doktor, ang general check-up, saro sa sayang check-up, hinihiling kung ang chine-check up niya padi, igwa ning prostate cancer. Pigdudukot pa lang kan ang agihan. Kaya pag dumangko niya ako, Diyos ko, madudukot garo ako, at mayo pag nakadukot kayo. Dahil na, hinapot ko niya ko, Dok, akala ko niya ko, kung pig-i-examine mo kung igwang prostate cancer, sabi sa kuya nga, Father, ginigib ko yan dati. Kaya lang sa kuyang napag-araman na pag naaaraman na ninda na igwasin ng cancer sa prostate, lalong nagagadan. Imbis nga mabuhay pang 30 taon, naginasa ng 2 taon. Tano, problemado na, tayao na dumansi sa indang atensyon. Oral daw, may cancer ako, may cancer. Lalong nagagadan ang pasyente. Dahil nakaturo ko dumaan sa imong atensyon. So yun ang sinasabi sa satuyang binasa. Kung sa satuyang atensyon nakaturohok sa satuyang problema, logika, mapapadali ang buhay mo. Kaya, ang sinasabi sa satuyang problema, dahil man sinasabi din na sa satuyang binasa na dahil mo paghampangon ang problema, alagad dahil mo paglingawan na maghiling kay Jesus.
Yes, yaon dyan ang problema. O ano man kunyan, so what? Kunyaon dyan ang problema. Mas makusog ang kagurangnan kisa sa sakuyang problema. Sabi ba gan San Pablo, kung ang Diyos kasurog ko, sisay ang makakadaog sa sakuya. Di ba? Oh, may problema ka. Oh, may problema ka. Okay, may problema ka. So what? May problema ako. So what? Mas makusog dyan si Jesus. Kaya ang sakuyang mata, ituturohok ko sa sakuyang kagurangnan. Kaya mga tugang, nagpuon si Pedrong maglubog. Kan si Pedro nagpupuunang maglubog. Ano ang sabi niya? Kagurangnan, ligtasan man ako. O ano naman sinasabi kayo sa satuya? Tulos-tulos mga tugang, inabot ni Jesus ang sa iyang kamot asin kinaputan si Pedro. Hilingon nindo. Kan si Pedro naglulubog, tulos-tulos kinaputan ni Jesus si Pedro. Dahil di sinabi na, kang si Pedro naglulubog, after 1 week, kinaputan ni Jesus si Pedro. After 1 week. O kan si Pedro naglulubog, dahil si Jesus nagsabing, ber daw, sige daw Pedro, so bago matibay-tibay ka, sige na daw. Ngunya, ano? No. Kundi kang si Pedro naglulubog, tulos-tulos ginawal ni Jesus ang kamot ni Pedro. Mga tugang, minsan naiisip ta na minsan haluyon ang Diyos magsimbag sa satuya, pero ang totoo, pwedeng ang paghuna ta haluyon, ang totoo, ang Diyos yaon sa na perminyato siyang kaibahan. Kaya kan si Pedro naglubog, dahil siya dinalan sa ni Jesus, kundi tulos-tulos inabot ang sa iyang kamot. Yung man kita kaini, kung kita luway-luway na nagbabagsak, dahil kita linilingaw, dahil kita binabayaan kang Diyos. Kung kita nang luluya, dahil kita nililingawan kang Diyos. Kung kita nagkakasala, pwede kitang bumalik sa iya. Kung kita naglulubog, may kamot na handang-handa na magkapot sa satuya. Minsan mga tugang naiisip ta, kung makusog siguro ang sakuyang pagtubod, mayo na siguro akong problema. Kung makusog lang ang sakuyang pagtubod, baka mayo na akong problema. No. Bako iyan ang pinangako ni Jesus. Ang pagtubod mga tugang, dahil nangangahulugan ng bagyo. Ang pagtubod, iyo ang pananampalataya, faith, iyo ang pagtubod na dawa may bagyo, dai ako magsusulo-sulo. Dai but sabihon na ang pagtubod, dai na kita matatakot. Matatakot pa kita. Tao sa naman kita. Ako natatakot ako. Minsan kadakol akong kinakatakutan. Alagad mga tugang, pwede kitang matakot. Alagad, padagos kitang nagtitiwala. Pwede kitang maghibi, pero padagos kitang magpamibi. Pwede kitang manluya, pero padagos kitang magkapot sa iya. Asin mga tugang, kung dagos-dagos ang satuyang paglubog, tandaan tayo ni, dahil kita masupog magsabi, kagurangnan, ligtasan ako. Asin ang kamot ni Jesus, aalalayan ka. Tulos-tulos, dai kanya pababayaan. Kaya mga tugang, sa ikaduang pagbasa, ipinahiling San Pablo ang sayang matinding pagkamuot sa sayang mga kababayan. Labi-labi ang kamunduan ni San Pablo dahil mientras na siya, itinao niya na ang sayang buhay kay Jesus. Ayan, si Pablo, grabe ang inaagihan na kadifisilan ni Pablo alagad, itinao niya ang sayang buhay sa satuyang kagurangnan. Alagad labi-labi ang sayang kamunduan. Tano, itinao niya ang sayang buhay, pero ang sayang mga kababayan, garumayong pakiaram. Kaya sa satuyang ikaduwang babasahon, ipinahiling digdi ni Pablo, sabi niya, dawa ako mapahamak, bastang bako lang kamo. Anong mensahe ni Pablo?
kung tunay ang satuyang pagtubod kay Jesus. Kung tunay ang pagtubod ta kay Jesus, ang relasyon niya to sa Dios, bako lang ako, sagkod ang mahal na Dios. Kundi ako, ang mahal na Dios, at sinasakuyang kapwa. Kaya nga ni baga, itong kanta ni Basil Valdez, kinanta ko na yung mga nakaagi, bakit labis kitang mahal, pangalawa sa may kapal, higit sa aking buhay, ang pagkamuot ko dapat sa sakuyang kapwa, sobra pa sa sakuyang sadiri. Naintindihan po nindo iyan. Ang pagkamuot ko sa saindo, sobra pa sa sakuyang sadiri. Isay daw digdi ang pinakamagwapong lalaki o pinakamagayon na babae na kaya niyang sabihon na ang pagkamuot ko sa sakuyang kapwa, sobra pa sa sakuyang sadiri. Na kung baga itong ihuhungit ko na sana, itatao ko pa sa iba. Igwa pa daw kayan igdi, igwa pa daw na tawong arog kayan ang espiritualidad. Dahil ang tunay na pagkamuot sa Diyos, sa totoo lang, mas iniinot ang nangangaipo kisa sa sadiri. Iyo ini ang mensahe ni San Pablo sa ikaduwang babasahon. Kaya mga tugang, kung hihilingon taan mga binasa, kung isa-summarize taan mga binasa, anong sinasabi sa satuya? Magtubod. Magtubod na yaon ang Diyos. Dahil dawa daita siya nahihiling, daibuot sabihon na mayo siya. Magtubod kita, napadaba kita kang Diyos. Ikaduwa, sa taho kan mga kadipisilan, ituruhog taan sa tuyang mata kay Jesus. Dahil pagpabayaan na ang problema, iyo ang maging sentro kan sa tuyang pagkabuhay. Dapat ang sentro kan sa tuyang pagkabuhay, bako ang problema, kundi ang sa tuyang kagurangnan. Asin sa taho kayan, dahil kita malingaw, magkaput kita sa iya. Asin sa taho kan sa tuyang kaluyahan, magsabi kita, kagurangnan, iligtas mo ako. Iyan ang pangadji kan tawong mapakumbaba. Iyan ang pangadji kan tawong may pagtubod. Mga tugang igwang sarong aking lalaki na naglalakaw siya sa diklom, kaibahan niya si papa niya. Sabi niya, pa, natatakot ako, maya akong nahihiling. Sabi kan sa ama, ngayon, nonoy, day ka matakot, magkapot ka lang sa kamot ko. Pero nga, papa, day ko nahihilingan sa imong kamot, madiklo mo na maray, grabe ang sakuyang katakutan. Sabi kan ama, day man kaipuhan na mahiling mo ang sakuyang kamot, ang importante, nakakapot ka sa kamot ko. Iyo man yan mga tugang ang sinasabi ni Jesus sa satuya, day man kaipuhan na mahiling taan sa iyang kamot, kaipuhan ta lang na kumapit, magkapot kita sa iya. Mga tugang, arog kan ang buhay ta, sa panahoning diklom, may mga pagkakataon na daita aram kung pasain kita, may mga panahon na daita aram kung ano ang kasimbagan, alagad sinasabi ni Jesus, kumapot ka, magkapot ka lang sa sakuyang kamot, dahil ang Diyos permi niya tong kaibahan. Kaya pag may umabot na bagyo, dahil paglingawan ang sinabi ni Jesus, kusugan mo ang sa imong buot, dahil ka matakot, ako ini. Dahil ang kamot ni Jesus, perming handa na kumapot sa satuya. Mga tugang, pwedeng daita kayang kontrolon ang doros, ang bagyo, ang alon, alagad pwede tang pilion kung kisay nakamot kita
makapot. Kisay nakamot ang kakaputan ta, ang kamot ni Jesus. Dahil pirmi siyang handa na alalayan kita sa satuyang paglakaw. Amen. Matindog kita. Nagtutubod ako sa Dios, amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin keso Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta, ipinangidam, huli kan Espiritu Santo, na undak ni Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin nilinubong, huminilig sa mga gadan, kanagatulang gadan na buhay liwat halit sa mga gadan, sumirakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Dios, amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Diyos Ama, tinabangan mo ang mga naglalakaw sa taho nin kadikluman asin pagtios, sa taho kan samuyang mga kasakitan, hari kami pabayai alagad maghidali sa pagsurog sa mo, sa lambang kagadan sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan, sa bilog na kinaban, nalugod siya maging tanda nin paglaom, asin pagtubod, sa taho nin kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga naglilingkod sa gobyerno, natawan lugod ninda nin orog na pagmangno, ang mga nagtitios na miyembro kan komunidad. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nasasakitan, nagehelang asin nariribungan, na maging masarig lugod sinda, sa pamibi asin paglaom sa taho nin kahorasaan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa to na oya digdi, nakita maging lugod maimbod sa pamibi asin paglaom, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan pamibi kan sa imong banwaan, mamatian mi lugod an sa imong danay na pagkamuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Patukaw po. Sa pagpapalagay
matindog po. Magpamibi kamo mga tugang tangan sa kuasin sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying ako an mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak winaras mo ang mga ididolot asin mapangyaring gibuha na maging misteryo kan sa muyang kaligtasan huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan asin iyang kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Makangangalas ang gibon niyang inihulikan misteryo Pascual na hali sa kasalan asin sakal kan kagadanan, maapod kami kan kamurawayan na ini, nangunyan masabi kaming lahing pinili, hading pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri, asin ipagbareta mi minsan saen, ang mga kabagsikan mo, ika na nag-apod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong liwanag. Kaya kay bakan mga angheles asin arkangheles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kay bakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Maladangan nilaligid sa ngaran kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, burabunin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo ni Hesus Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin nagpasalamat, binaak ini asin itinaot sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini. Tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siriman pagkapamanggi, pagkuan niya maninkalis sa singiraray nagpasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kay ni, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lampang pagkakani kay ni tinapay, asin pakinom kang kalis, ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta
Kaya kami nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinawang ang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa iyong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bagan sa mong Santo Papa si Leo, asin kan sa mong obispo si Alexandro, asin kan gabos na klero. Siriman girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhinena kan Dios, kaiba ni San Jose ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupan na kapagaya-gaya sa imo, magkani kung maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Dios sa mga makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya ang ngunyan, asin patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin har kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sagong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikan na nabubuhay asin nagahade, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda nin katuninungan. Mundi
Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga salang kan kinaban, paladan minapod sa pamanggi kining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. O Ikaw ang tanging hanap. Nakuhaw akong parang tigal na lupa sa tuwing ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal na makita ko ang iyong pagkaral. Nanalangin akong nakataas sa aking kamay, nagagalang na awit ng mabuhay. Ngunit ikaw habang nahihimlay, hanggat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Akong buong aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Laging nasa iyo, kumawa mo akong pagdiriwang. Siyang dahilan ang sa iyo ay nangakong kalaklaw. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga Mamibig kita. Kagurangnan, ining komunyo na sa mong inako, makadara sa mo sa kaligtasan, asin makapadanay sa mo sa liwanag nin sa imong katotohan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkakapirang anunsyo. Padagos po ang satuyang recruitment kan buot mag-ayon sa Catholic Faith Defender, siring man recruitment, pilgrimage to Japan. Dudumanan po itong mga
lugar na pinaglakawan ni San Pedro Bautista, ang patron kang Archdiocese of Cáceres, as in Orog ng Gayo, ang satuyang patron. Kaya po, dapat po kita ang, kung igwang dapat makaabot duman, dapat tagadigdi sa satuyang parokya dahil siya ang satuyang patron. Sa Pizza 30, iyo ang satuyang foundation anniversary. Kaya katakod ka ini, Pizza 22, magkakaigwaning fun walk, alas 4 din aga, Sabado po yan. Ang registration, 300 pesos. Igwa na po yan t-shirt, igwa ng pamahawan. Available pa po ang t-shirt, magpalista lang po sa opisina para sa mga sizes. May nagkuruan na po kang t-shirt. Limitado man sana ang pina-imprintahan, kaya magdali-dali po tanganing makakuha pa si mga interesado. Sa Pizza 30, gigibon na iyo ang kapiestahan kang anniversary, magkakaiga po ning motorcade hali di sa parokya, pasirin sa may iba, pagkatapos diretso sa mabalod-balod, tapos balik digdi sa parokya. Ang Novenary Mass in honor of Divino Rostro, pupo na niya to Agosto 20, hasta 28 alas 6 ning aga digdi sa parokya. Pagkatapos, Pizza 21, gigibuhon ang traslasyon pasiring sa OLPC Tinurungan. As in at the same day, at the same time, Agosto 28, hanggang September 5, iyo ang Novenary Mass in honor of Our Lady of Peña Francia. Duman po ang misa kanisa Tinurungan, alas 4 nin hapon. As in sa Pizza 5, alas 12 ning udto, gigibuon niya to ang fluvial procession. Kung madyan po kamo sa Satuyang Parish Center, igwa na po dyan yung mga electric fan, brand new. Si mga luma, hinaralita na po nagkabiriko-biko na. Kaya igwa na ng mga bago dyan na electric fan. Kung magkakaigwa kita ng mga aktibidades dyan sa Satuyang Parish Center, magiging na po yan ng mapresko na. Asin iyan nangyari dahil sa espuerso kan Satuyang mahigoso na Vice President kang Pastoral Council si Manayuyi Cortesano. Manay. Asin iyo po ini an sa iyang mga na-hold up. Donors kang Wolfan, Teresita D. Tixon and family, Malo D. Tibon and family, Eva D. Cortisano and family, Arian Joy D. Cortisano and family, Eibar D. Cortisano and family, Evelyn R. Santiago and family, Doktora Dada Liagono and family, Joan Cortisano and family, Engineer Winifredo Abordo and family, Froilan Cabula and family, Mrs. K. Floriano and family, Mr. Lison Cartago and family. So ipuin ang mga donors niya to, iibata po sinda sa satuyang mga pamibi dahil sinda nagtatabang sa satuyang parokya. Maski sila ay nagtatabang, ipamibi man po niya to. May hapot lang ako kima na yoyi. Sa mga donor na ini, yaon ang yaon digdaan madonar kang ceiling fan sa simbahan? Mayo pa. To be announced. Igwa na po siyang nasulisit. Look at this. May nasulisit siyang itong dakulaon na ceiling fan. Nahiling daw ang ceiling fan sa SM. Ang dakulaon na ceiling fan sa SM. Bakong arog kayan. Sadit dyan. Sadit dyan. Pero, kung ini kay baga, maribukon, maribukon ini. Pero pag igwa ng ceiling fan dyan, at least may ribuk pa man giraray. Musika na ang madadangog kang ribuk. Yeah, salamat. Manayuyi, thank you talaga. Thank you, mua. Matindog na po kita.
An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot sa Dios, asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan. Pag indo paarap na ipakamusyo, da ikaw mo masabi, pusog-pusog pa ka mo, aram na kung anong nadadamay ko. Pag daip, ang sabi ko sa ito,